Эс камӑн юлташ пулан? Эпӗ ӑнкарса илейместӗп тӳрех. Мӗн ыйтасшӑн ара ку мана, мӗн каласшӑн тесе шухӑша путатӑп. Шупашкар хули. Мана питӗ. Мана питӗ. Килӗшет. Килӗшет. Вӗсем хӑш ялтан килнӗ? Хӑш ялтан? Ял ҫексенне пула Пурне те салам. Пурне те салам. Питӗ лайӑх вырӑнта паян эпир. Ҫывӑх юлташа куртӑм паян. Сана эпӗ вунӑ ҫул курман ҫапла-и? Вӑл чӑвашла пӗлет. Вӑл чӑвашла кӑштах пӗлет. Ун хыҫҫӑн чӑваш чӗлхи фильм ӳкерес шухӑш ҫуралнӑ унӑн. Эпӗ кунта куратӑп Юхма Мишши. Юхма Мишши халӗ ҫӗнӗ кӗнеке тухнӑ. Ӑҫта эсӗ Парижра чӑваш кӗнекине шыраса тупрӑн? Вара манпа паллашма пулать. Твоя моя не понимать, девушка. Эс вырӑсла ан кала-ха кунта, Олега. Кунта чӑвашла калаҫас пулать. Ман атте те, анне те чӑвашсем. Эпир кунта ҫуралса ӳснӗ. Пӗрремӗш чӑвашсен тӗлпулу пулнӑ Берлинра. Кайран? Да, кайран пӗрремӗш хут Парижра. Питӗ-питӗ салам сире, пысӑкки Берлинран. Эпир санпа пӗрле ларатпӑр. Ҫапла. Не пельмесь, короче. Она говорит, она еще не замужем. Я сейчас макрап, покрап. Питӗ нумай вӑхӑт кирлӗ пулать ҫытаран шутлама. Эпӗ сирӗнпе паллашма ҫав тери хавас. Вӑл кирлӗ пирӗн чапӑмӑр валли. Ӗмӗрех. Кайран эфирта курма пултаратпӑр. Паллах, ҫитес вӑхӑтра куракансем ӑна пирӗн эфирта курма пултараҫҫӗ.